Tikulandireni pano pati yankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 2 January 2023 ndipo mawu athu oyamba achokera mukalata yoyamba ya Yohane woyera mutu 2 ndime ya 22 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Gracious Mbetewa kuchokera ku St. Martin de Porres Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo utenga wabwino uchokera mu utenga wabwino monga adalembera Yohane mutu 1 ndime ya 19 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane woyera 1 Yohane 2 ndime ya 22 mpaka na 28. Okondekanga, wabodzayo ndani? Kodi si amene amanena kuti Yesu si mpulumutsi wolonjezedwa uja? Wokana Atate ndi Mwana, ameneyo ndi wowukira Khristu. Aliyense wokana Mwana alibenso Atate. Wovomereza Mwana alinso ndi Atate. Koma inu zimene mudamva koyambirira pachiyambi zikhalebe mtima mwanu. Inunso mudzakhala mwa Mwana ndi mwa Atate. Ndipo chimene adalonjeza nchimenechi, moyo wosatha. Ndikukulemberani zimenezi kuti ndikuwuzeni za iwo aja omwe amafuna kukusokeretsani. Koma inu Khristu adakudzozani ndi Mzimu Woyera amene amakhala mwa inu, ndipo sipafunikanso wina woti akuphunzitseni. Mzimu Woyerayo amene mudadzozedwa naye amakuphunzitsani zonse. Zimene amakuphunzitsani nzoona, si zonama ayi. N'chifukwa chake monga momwe adakuphunzitsirani, khalani mwa Khristu. Tsono ananu, khalani mwa Iye, kuti tikhale olimba mtima Iye akadzaoneka, ndipo tisadzachite manyazi Iye akadzabweranso. Mawu a Ambuye. Thokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 19 kulekeza 28. Nthawi ina akuluakulu a Yuda aku Yerusalemu adatuma ansembe ndi Alevi ena kukafunsa Yohane kuti, kodi iwe ndiwe ani? Iye adayankha mosabisa konse, adanenesa nditu kuti, inetu sindine mpulumutsi wolonjezedwa uja ayi. Adamfunsanso kuti, nanga ndiwe ani? Ndiwe Eliya kodi? Iye adati, iyayi sindine Eliya. Iwo adati, kodi ndiwe mneneri tikumuyembekeza uja? Koma Yohane adayankha kuti, ayinso. Tsono adamuwuza kuti, tanenanize nitu kuti tikawafotokozere bwino amene adatituma. Mwini wakewe umati ndiwe yani? Yohane adawayankha kuti, monga adanenera mneneri Yesaya, ine ndine liwu la munthu wofuwula m'chipululu, akunena kuti, ongolani msewu wodzeramo Ambuye. Anthu aja adawatuma ndi Afarisi. Tsono adamfunsa Yohane kuti, ngati sindiwe mpulumutsi wolonjezedwa uja kapena Eliya kapenanso mneneri timuyembekeza uja, nanga bwanji ukubatiza? Yohane adawayankha kuti, ine ndimabatiza ndi madzi, koma pakati panupa pali wina amene inu simukumudziwa. Iyeyu ngobwera pambuyo panga, komabe sindili woyenera ngakhale kumasula zingwe za nsapato zake. Zimenezi zidachitikira ku Betaniya, kusidya kwa mtsinje wa Yordani, kumene Yohane ankabatiza.
Mtenga wa mbuye. Titamva mawu oyamba ndi uthenga wabwino. Pano titengepo maphunziro pa malemba amene awerengedwa, ndipo lero ndi pa 2 January limene lili Lolemba. Ndipo pa malemba alero ndifuna kutengapo maphunziro awiri, 2 lessons. And the first lesson I picked today is false preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. False preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. Atumiki kapena alaliki onyenga akadalipo mena analili kale. Choncho ndisatengeke. Ndikamva mawu oyamba ndiphunziro mene ndikulitengapo. Ndikamva Yohane akuwauza akunena kuti okondedwa obozayo ndani, kodi si amene amanena kuti Yesu si mpulumutsi wolonjezedwa uja? Akwazuzula chifukwa atalalika kunabwera anthu ena amene amafuna kusokoneza mpingo nkuwauza zinthu zina, malaliko ena amene sanali olondola. Ndipo Yohane akutsindika nkunena kuti anthu asatengeke. False preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. Ku Uganda munamvapo mchaka cha 2000 anthu ambiri anaochedwa, anapya chifukwa kunabwera amene amaanamiza kuti dziko lino basi litha potambuye Yesu. Mene ankakwera anakwera ndi zala ziwiri, ndipo icho chizindikiro kuti anati ndibwera chaka cha 2000. Ino runyankore ise 20, which is 2000, and the finger is orkumu, 2 fingers enkumu. So this enkumu ibiri, which was translated in to mean that Jesus would be returning in the year 2000. False preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. Ata apanga anthu kuti agulise katundu wawo basi adikirire dziko kuti lite silimata, anaocha onse ndidziwa kuti munamva lekanungu saga. Alaliki onyenga analipo kale ndipo alipo, choncho ndisatengedwe. Ngati mwamva posachedwa pana alipo pastor mene amaziperekera umboni iye yekha akuti ine pano ndikufuna ndilape chifukwa ndimapanga zinthu zimene pano my conscience is not. Sindikunena munthu wina aliyense mpingo wina uliwonse, ndikungochula umboni wa munthuyo amene umene ana upereka, which he said was staged miracles. Atiwapangana ndi munthu kuti zitere and mapeto ake pezeka kuti anthu akusokeresedwa. Amati ine ndikaka kuti ndisanalowe kukapanga zimenezo ndimapita kukapemphetsa nkarumu kamene olo akaza kunyumba kwanga samaloledwa kuti alowemo. Ndumboni umene mwina mwaona inuyo ine unandipesa. Hence the lesson, false preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. Inde Mulungu ama panga zozizwitsa, ngakale moyo wanga omwe ndichozizwitsa, ndipo ine ndakumana nazo zambirinso ndaziona kuti Mulungudi amapanga zozizwitsa. Usatamange ukunduku iwe. Lero uli mu cathedral ukupempera misa yata, ukutulukamo ulendo kwinako ukafuna chani. False preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. Sindikunena kuti amene sali nkatolika ndiye kuti ndiwonama. Ai. Ndikunena kuti I ought to be keen
and judge the spirits. We are lucky within the church that we have very good restrictions within that control and keep us aligned. False preachers still exist as was in the past. Don't be swayed up and down. You are better off even in the Catholic Church. Father David would not do what he wants to do. We have procedure and protocol. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili: it's true, God works through some people. Even God working in you, resist people's pressure to equate you to God. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi limenelo: nzoona Mulungu amachita zozizwitsa kudzera mu anthu. Inde ngakhale Mulungu atagwira ntchito kudzera mwa ine, ndichenjere kuti anthu asandipope kuti ndizike malo olingana ndi Mulungu. Ndikamva utenga wabwino ndi phunziro limene ndikulitengapo mene tamvera, anthu akubwera nkumuuza Yohane uja, akumufunsa, kodi ndiwe yani? Kodi ndiwe mpulumutsi wolonjezedwa uja? Chifukwa nali ataona zimene amapanga, ndipo amayamba kukhulupirira kuti mwina mpulumutsi ndi ameneyi. It's true, God works through some people. Even God working in you, working in me, resist people's pressure to equate you to God. Anakanira atu ayi ine sindine mpulumutsi wolonjezedwa uja. Humility keeps us moving up. Mwamvapo maiko osiyana, at least kwatu ku Uganda nazoonako, amene muntu amene amazichula kuti Mulungu ndi iyeyo. I am God. Ino amene muri kuchoka ku Uganda mudziwa zimene ndikunenazo. Ndiposa chedwa pa I think a year ago Mulungu uyu anamwalira. Ndipo pano mpingo sindikudziwa kuti uli bwanji. It's true, God works through some people. Even God working through you, through me, resist people's pressure to equate you to God. Anthu amabwera nkutipopa, ayi Father David, ayi inde Mulungu ndamene akudziwa. Nzoona tili ndi mphatso zosiyana ndipo Mulungu amagwira ntchito kudzera mwa ife koma sitingakhale Mulungu. May God give you the grace. May He give me the grace to live today better than I lived yesterday. Amen.